So guys, Ito lang guys yung nakuha namin. Kuhol at saka kayambuay. At di rin nawawala yung kabibi. hindi. Yan. Kasama yung pula, kunin mo yung pula. Kasama na tokol. Spending time with my cousin. Loy, smile. Yan. Kasama tuloy. Hindi na. Iwan ko yan. Diyan po namin guys kinukuha yun. Ubuhin mo ko rin. Kabibi at saka kuhol. Gawin namin yan kilawin mamaya. Yan. Alam ko. Ngipin yan eh. Asa ka iloy ipiloy yan kadloy an kayambuay ilain ra. Daming kuhol. Kanto iloy.